syuting sekarang ya? Boleh. Udah pada nunggu, Mbak. Siapa takut? Iya. Ngomong, makasih ya. Kalian baik banget sama saya. Sama-sama. Nanti lain kali saya main sini lagi. Sip. Oke? Oke. Thank you. Sukses, Bye-bye. Mbak Yuni. Dadah. Ya. Mbak, Iya? Mbak Yuni memang nyanyi sudah lama, Mbak. Ya, lumayan juga lah, lumayan lama. Emang kenapa? Enggak apa-apa kok, Mbak. Kapan-kapan saya diajarin nyanyi ya, Mbak. Boleh. Kamu mau diajarin nyanyi apa? Mbak, maaf Mbak. Minumnya? Maaf. Iya. Saya Maafin langsung minum teman. ya. Oke, silakan. Maafin teman saya. Nggak gaul. Maklum dari kampung. Air apaan nih? Emang kenapa Mbak? Ini air teh. Kok rasanya aneh ya? Emang kamu kasih apaan? Kasih gula. Aneh deh. Yuk, ini toples gula kan? Wah, itu kan toples garam, Mas. Aduh, Mbak Yuni, saya minta maaf ya Mbak. Saya benar-benar nggak sengaja Mbak. Ini semua gara-gara teman saya Mbak. Nggak ngasih tahu mana toples garam, mana toples gula. Gak apa-apa kok. Sasya, kok kamu bikin surat cinta lagi? Yang tadi sudah bagus. Iya, Kakak. Dibilangin jangan sok tahu. Ini internal memori, Pak, yang harus Bapak tanda tangan. Sasya, ini internal memo, tapi isinya kok masih surat cinta. Iya ya. Maaf ya, Pak Taka. Mungkin Sasha terlalu terbawa perasaan. Sasha bukan lagi aja, Pak. Aduh, gimana nih? Syuting lagi. Mbak Yuni, gini aja, Mbak. Mbak Yuni pura-pura nyanyi, tapi pakai suara saya. Lu tuh ya bukannya bikin tenang, malah bikin gua pusing. Saya serius, Mas. Daripada Mbak Yuni nggak syuting, Lu ngomong aja pales apalagi nyanyi. Lagian juga kan lu cowok. Mbak Yuni sana kan cewek. Gimana sih lu? kan nggak apa-apa, Mas. Ini kan darurat. Aduh, ini ngapain sih? Ngapain? Sekarang lu siap Sus ya? Iya. Mbak Yuni siap ya? Oke. 1, 2, 3. Hilang permataku, hilang harapan yang ku tutup. Gak bisa kayak gini, gak bisa. Aduh. Mbak Yuni, terus Mbak, coba lagi. Coba lagi. Aduh, Mbak Yuni ada di sini. Mbak, saya nyari-nyari dari tadi, Mbak. Saya sampai telepon manajer Mbak, katanya Mbak udah jalan dari tadi. Katanya Mbak ada di sini. Mbak, kita udah mau take nih, Mbak. Mbak, maaf Mbak ya, kita udah mau take. Mbak bisa kan make up sekarang? Gini. Bentar lagi ya. Mbak Yuninya mau istirahat sebentar, ntar juga ke studio. Ya. Oke. Bentar lagi. Bener, Mas. Gitu ya? Ya oke deh. Mbak, saya tunggu ya. Permisi Pak, ini laporan bulanan yang sudah saya revisi.
senyum-senyum? Enggak, Pak. Saya cuma teringat waktu saya SD dulu. Kalau saya tidak mengerjakan PR, Pak, saya pasti kena hukuman mengerjakan PR di ruangan guru. Hendra, diam! Hilang permataku, hilang harapanku. Kalau begini caranya, saya jadi syuting aja deh. Mbak, jangan gitu dong, Mbak. Maafin ya, Mbak ya. Ini semua gara-gara teman saya nih, Mbak. Mbak Susi, mau kemana Mbak? Toilet dulu bentar, kebelet. Coba sekalian lagi, Mbak, ngetes. Mbak, Palusus! Dia yang tadi kesini lagi. Mbak Yuli, Mbak, bisa ngumpet di belakang pintu nggak, Mbak? Sebentar. Ngumpet aja dulu. Bentar aja. Mbak Yuni Sara mana? Aduh, mana udah mau syuting. Bisa molor nih waktunya. Bukannya udah ke studio? Gak ada. Oh, ini kali kesasar. Salah masuk studio. Iya Mas. Bisa jadi sih. Ya udah deh. Makasih ya. Iya. Iya, aneh. Iya, Mas. Udah. Lu semua nggak ngerjain gue kan? Enggak. Enggak. Pak Taka, ini Sasha udah selesai. Bagus, Asia. Mana sini? Biar saya tanda tangan. Pak Taka emang manajer Sasha. Oh. Tapi kalau Sasha bikin surat cinta buat Dude, emang Pak Taka harus tanda tangan juga ya, Pak? Tik. Oke. Jangan lupa pantry lantai 2. Permisi, Mas. Iya. Mbak, Iya, mari Pak. Mbak Yuninya ada? Mari, Mbak. Mas. Mbak, minum. Ternyata Mbak Yuni ada di sini. Sama-sama, Mbak. Mari, Mas. Mari, makasih ya, Pak. Iya. Makasih ya, Pak. Iya, sama-sama. Hilang permataku, hilang harapan. Bener kan? Dari tadi gue udah curiga lu pada ngerjain gue. Kalau mau minta foto bareng, ame minta tanda tangannya Mbak Yuni Sara, nanti aja, habis syuting. Mbak, syuting sekarang ya? Boleh. Udah pada nunggu, Mbak? Takut. Iya. Ngomong, makasih ya. Kalian baik banget sama saya. Sama-sama. Nanti lain kali saya main sini lagi. Sip, oke? Oke. Thank you, Mbak Yuni. Dadah. Ya. Mbak Yuni Sara. Hai. Mbak, maafin kita ya, Mbak, atas kejadian tadi siang. Gak apa-apa, yang penting semuanya beres. Ngomong-ngomong tadi katanya mau minta tanda tangan. Oh iya, ini nih, Mbak. Maaf ya, Mbak ya. Buat di sini ya. Iya.